Może postawisz butelkę ofierze bestii? A opowiesz mi o ataku potwora? Bez kolejnej butelki nie dam rady. Myślę, że powiesz mi wszystko, co chcę. Bez kolejnej butelki. Tak, powiem. Wychodziłam wtedy z karczmy. Możliwe, że wypiłam trochę za dużo, ale na pewno mi się nie przywidziało. I wtedy coś w zaułku nazwało mnie po imieniu. Było ciemno i nie widziałam tego czegoś, ale to na pewno nie był człowiek. Skąd pewność? Po prostu wiem. To coś złapało mnie za rąbek spódnicy, ale udało mi się wyrwać i uciec. Tylko tyle? Niewiele widziałaś. Ty też mi nie wierzysz? Pierdol się. O! Ludzie, poratujcie! Chory jestem na bidę! Wczoraj znaleźli kolejnego trupa, wyssany do ostatniej kropelki. Znoszona bransoleta. Pod pozłotą widać srebro. Za duża na kobiecą rękę. Raczej napastnik ją zgubił. Obrażenia na ciele ofiar i zamiłowanie do biżuterii wskazują, że to kataka. Wampir lubi krew pijanych. I to jest sposób, żeby go zwabić. Niech żyje król. Pamiętam cię. Co podać? Chcę się uchlać jak świnia, koniecznie tanim winem. Kłopoty z dziewczyną, czy nieudane interesy? Żadna z tych rzeczy, po prostu taką mam pracę. Ale należność muszę przyjąć z góry. Polewaj. Kubek ma być cały czas pełny. Pierwsza panna z Wichowaro, zawsze rada iść na siano. Druga panna z Wichowaro, daje, a sam tylko rano. Katakan nie słyszy, spróbuję kawałek dalej. Trzecia panna nie ma zasad, zawsze łasa na kutasa. Co to ma znaczyć? Chamstwo i degrengolada! Upadek obyczajów! Dobrze już, dobrze, dobrze. Trzymaj się ode mnie z dala. Ale co? Co kurwa? Czuję twoją krew. Chodź tu, wywłoko. Będę pił twoją krew. Chodź, nie pierdol. Jestem.
Gdzie jest ten przeklęty katakan? Słyszę go. Którędy poszedł? Słyszę go. Kieruję się do chatki nad rzeką.